president atwalemegezega mmene manene kuti nkhani ya alliance pali wina titokoze kuti anabwera kuzakupepesani kuti abwera ku chipani cha UTM ndinaona kuti munakumana naye ku Maliro so tinene kuti ku Maliro sikopepesa president kuti pepani mutawina ine sinabwera kuzakugwirani mkono ndimati mundikhululukira kuti ibwereso ku chipani cha UTM ku Maliro sikolilira kuti ndimafuna ndibwera ku chipani cha UTM ku Maliro tinapita kukapepesa ku Maliro tinapita kukankhazika muli mene brother akana mwalira koma kunapezeka anthu ena amakalira kumeneko kuti atione munangona kuti thamangisa ku chipani cha UTM ine ndimafuna ndibwerere mapeto ache amapita kukugwirani mkono kuti akupepesa nayi akafuna kuti alandire kupepesa kwaje akakumane ndi secretary general osati kukupepesani inuyo akakumane ndi secretary general akapepesa kumeneko wani akapepesa kuti waononga chipani cha UTM amaona ngati chitha koma chipani cha UTM ndichichire apachi akapepese kuti nthawi yonse Chilimana Ntenga ukhala vice president wake amalepera kumusatira Chilima misonkhano yonse anali wompachika amene anali Yudasi wa ku UTM anali amapachika BAS Yudasi anali amene ndakafuna kupepesa akapepesa kuzera kwa secretary general osati kwa inu a president